Witam. Robimy challenge dla Ani z Zielonego Wzgórza, która choruje na ciężką chorobę. 10 skoków przez wąż strażacki i nominujemy jednostki z miasta Zielona Góra: OSP Przylep, OSP Zawada, OSP Racula, OSP Ochla, OSP Sucha i OSP Jarogniewice. Nominujemy do tego jednostkę ratowniczo-gaśniczą numer 1 z Zielonej Góry, jednostkę ratowniczo-gaśniczą numer 2 z Zielonej Góry i naszych przyjaciół z OSP Przynotecko, OSP Cybinka, OSP Zadór.